Tere tulemast vaatama juba teist arvustusvideot, mis me teeme autosite.ee YouTube kanalile. Tänases videos vaatame lähemalt Tesla Model 3 ja vaatame, kas seda oleks mõistlik osta ka Eesti inimesel. Lähme uurima asja lähemalt. Mina olen esimest korda proovimas üldse elektriautoga sõitmist. Tesla Model 3 siin kaasreisijad ka, nii et kõrged kaljud kõik hukkuma ja nii. Me vaatame, kuidas siis läheb. Sükse kõige esimese kommentaarina, kui me tulime just eelmise video autost Volkswagen Passatist, siis sellega võrreldes rool on pisut raskem. Muidu on nagu auto ikka ja kusjuures nüüd kohe tajusin ära selle, et kui piduripedaali ei kasuta, aga võtad jala gaasipedaali pealt ära, siis kohe auto pidurdab päris karmilt. Küll aga on kõiki neid asju võimalik ka seadistada. Nii rooli raskusastet kui ka mootoriga pidurdamise tundlikkust. Pärast seadistamist saab konfiguratsiooni salvestada isikliku kasutaja profiili alla ning isegi siis, kui sõiduk on olnud vahepeal kellegi teise käes, saab ühe nupuvajutusega oma seadistused ilusti taastada. Mille poolest Teslad veel on tuntud, on nende isejuhtimise süsteem ja sellel autol on siis siuke variant olemas nii, et vajutan siin kangi pealt 2 korda alla, laseme rooli lahti ja vaatame, kuidas siis see asi välja tuleb. Ja muidugi see kestab siis kuskil nii circa 20 sekundit, kui sa pead siis uuesti rooli natuke liigutama, et ta saab aru, et sa oled siin olemas. Lisaks võib mainida veel seda, et isejuhtivas režiimis sõites jälgib autoga teel lubatavat piirkiirust. Ehk siis, kui soov sõita käed lahti aeglasemalt, siis seda saab teha, kuid kiiremaks antud režiimis sõidukiirust muuta ei saa. Tesla on nii murranguline autotootja, et sõites soovib ta näha sinu käsi roolist eemal, kuid parkides võiksid rooli keerata nende mängus. Aga arusaadav, siin nendele ei õnnestunud ju autopilooti tööle saada. Oleme siin teist päeva Norras ja kohe läheme autosse, aga huvitav asi on ära näidata, et Teslal on siis eraldi äpp. Siit äppist saad juba ennem autosse minekut panna autosisese temperatuuri. Hetkel siis on 21 kraadi soojas. Autosse pääsemiseks piisab muidugi sellest, kui sul on telefon ainult taskus, lähed sinna juurde ja siis auto avaneb, aga kui sa tahad juba eemalt auto lahti klikata, siis samamoodi äppis saad lihtsalt vajutada peale ja kõik auto uksed ja asjad avanevad juba eemalt. Võrreldes tavapärase sõidukiga hakkab silma see, et rooli taga ei ole näidikute plokki, kuid suur ekraan siin keskel teeb töö väga hästi ära. Lisaks sellele ei asu käiguhoovastik siin all, vaid käigu saab kohe rooli kõrvalt sisse lülitada. Ja niisama lihtsalt võibki sõita alata. Autot pole isegi vaja käima panna, sest elektrisõiduk seda ilmselgelt ei vaja. Kui sa nüüd oled kuskil sõitmas, tahad teada, kus on lähim koht tankimiseks, siis lähed valikus alla siuksele Tesla laadimismärgile ja siis nimistust tulevad kõik Tesla laadimiskohad, mis on siis antud asukohas kõige lähimad saadaval järjekorras. Mis siis laadimise puhul on võib-olla oluline on see, et juba ennem kui autoga laadimisjaama jõuad, siis peaks panema peale režiimi, mis valmistab auto aku ette. Circa 10 minutiga on auto selleks juba valmis, kui sa tee peal siia alles sõidad. Ta siis tõenäoliselt soojendab need akud ülesse või mis iganes maagia seal käib. Ja siis, kui sa juba siia tuled, siis saad selle maksimumi välja võtta. Küll aga siis antud jaamas on päris mitu autot laadimas ja ütleme, kui muidu saaksid kätte kuskil 120 kilovatti laadimisvõimsust, siis hetkel auto teeb seda palju vähem, aga sellegi poolest võimsus on üsna normaalne, nii et saame siin sõiduulatust veel järgmiseks sõiduks. Kui varasemalt Tesladel nende laadimisotsik sobis ainult nende enda autodele, siis nüüd uue Model 3-ga läksid nad üle standardile CCS, mis sobib ka teistele markidele nagu Audi ja Jaguar ning seega on laadimisvõrgustikus laadimiskohta lihtsam leida. Kui teistes videotes pannakse autosid joonele või hinnatakse kurvide läbimist ringrajal, siis meie teeme midagi veel paremat. Meie selgitame välja, kuidas saab Tesla Model 3 siseneda ning sealt uuesti väljuda. Üsna praktiline. Avades on siis see asi natuke teistmoodi, tuleb vajutada siia ja siis tõmbad ukse lahti. Et siuke väike harjutamise küsimus ja võib-olla probleemi koht võib olla see, et kui siin talvel natukene jäätub see asi ära ja siis seda ei ole nii lihtne avada, et võib isegi endale võib-olla natuke haiget teha, kui siit surutada tugevasti. Seespoolt avamiseks sellel autol tavapärast ukselinki siin ei ole, vaid on hoopiski nupp, kus sa saad peale vajutada ja siis auto avaneb. Juhul, kui nüüd peaks olema, et midagi juhtub selle süsteemiga, siis on ka siuke manuaalne viis, et see on siis nii-öelda üles tõmmatav hoob. Sellest saad igal juhul ka mehaaniliselt auto lahti. Teeme siis ära ka Tesla Model 3 long range versiooni 0-100 testi ja vaatame, kuidas sellega läheb.
kohe saame teada, mis kuskil siin ekraanil see number näitab. Nii kiire see oli. Testisime ka salongi mürataset. Sõites Google Maps äpi põhjal umbkaudu kiirusega 90 km tunnis, saime keskmiseks näiduks 78 detsibelli. Kui number ise midagi ei ütle, siis võib täpsustada, et see on täitsa okei tulemus. Eriti kui arvesse võtta, et autol olid all talverehvid. Küll aga ilmselt juba samas hinnaklassis leidub ka vaiksemaid sõidukeid. Meie oleme seda autot arvustanud Norras, kuid enne veel, kui jõuame hinnangu andmiseni, toome välja mõned olulisemad asjad, mis puudutavad Eestis antud auto nii soetamist kui ka omamist. Tellides uue sõiduki Tesla kodulehelt pead arvestama, et sõiduki transport Hollandist Eestisse ning ka arvele võtmine läheb maksma circa 1000 eurot ning seda lisaks sõiduki maksumusele. Kui kodusest töösiti laadimisest ei piisa, siis CCS-tüüpi kiirlaadijad on hetkel Eestis olemas Tallinnas, Tartus ja Pärnus ning need leiab kergelt aadressilt plugshare.com. Teslad üldjoontes palju hooldust ei vaja ja nii on ka see Model 3-l. Küll aga kui midagi peaks autol viga olema ja see puudutab garantiiremonti, siis lähim võimalus selleks on tulla Helsingisse Vandale otse minu selja taga Tesla esindusse. Mis puudutab mitte garantiiremondi töid, siis need võimalused on kõik olemas ka Tallinnas ja üheks võimaluseks on minna autokeskusesse. Kui sul on soov osta näiteks elektriautot, siis hea uudis on see, et Eestis on tulemas uus ostutoetusprogramm. Tõenäoliselt peaks see olema nii, et saad seda taotleda kuni 50 000 eurolisele autole. Sinna hulka kuuluks ka siis Tesla Model 3, just odavamad versioonid. Ostutoetuse suurus ise on 5000 eurot ning eraisiku puhul läheb maha tulumaks. Oleme nüüd paar päeva autot testinud ja mida on siis kokkuvõtvalt öelda, et kui sooviksid autot osta, siis Eestis oleks võib-olla ainukene küsimus selles, et kas sa saad auto õigeaegselt kätte, sellepärast et on kuuldus, et juba on ikkagi inimesed ootanud ka üle aasta seda autot. Aga Eesti laadimisvõrgud küll aga on juba kohe-kohe jõudmas järgi, nii et sisuliselt võid, kui elektriauto on mõttes ja see hind sobilik, siis võid juba tellimuse letti panna. Tänud vaatamast! Kui soovid endale sõidukit soetada või oma vana sõidukit müüa, siis külasta meie lehekülge autosite.ee. Selleks, et näha tulevikus meie uusi videosid koheselt, kui nad ilmuvad, otsi üles meie YouTube'i kanal ning kliki nupule telli. Seejärel otse tellimuse nupu kõrvalt vali kõik märguanded. Kui sul on huvi külastada hotelli või asukohti, kus me käisime, siis selle info leiad video all olevast kirjeldusest.